Son 2, 3, 4. Çok fazla sıcak değil mi ya? Ateşim yükseldi nedense böyle birden. Konuyla mı ilgili acaba? Şimdi de domatesci geçiyor. Beni bekliyorlar herhalde geçmek için. Son zamanlarda sıklıkla gündeme gelen, adını duyduğumuz anda bile havamızın değiştiği bir terim var. Dişil enerji. Hemen hemen her yerde sıklıkla duyuyoruz. Dişil enerjinizi yükseltin, dişil enerji nasıl yükseltilir, dişil enerjinizle baştan çıkarın vesaire vesaire. Peki bu dişil enerji esasında nedir? Nasıl yükseltilir? İşte bu videoda bunları konuşuyor olacağız. Öncelikle dişil enerjiyi tanımlayalım. Dişil enerji kadınsı, yaratıcı, besleyici enerjidir. Pek çok kültürde dişil enerji doğurganlık, bereket, duygusal bağlantı ve yaşam verme ile ilişkilendirilir. Bu açıdan bakınca dişil enerjinin yalnızca kadınlara has bir enerji olduğu yanılsamasına düşeriz. Ancak dişil enerji hem kadın hem de erkek enerji bedeninde var olan bir enerjidir. Yin ve Yang, zıtlıkları temsil eden ve birbirini tamamlayan kavramlardır. Bu kavramlar bir araya gelerek bütünü oluşturur. İşte buradaki Yin, dişil enerjiyi temsil eden kavramdır. Yang enerjisi yani eril enerji daha dışa dönük, daha aktif ve daha maskülen olan enerjidir. Bizim bu yanlarımızı temsil eder. Yani harekete geçme, daha aktif olma, daha maskülen tarafımızı temsil eden enerjidir Yang enerjisi yani eril enerji. Yin yani dişil enerji ise daha içe dönük, daha pasif ve daha feminen olan tarafımızı temsil eder. Yin, kadın erkek bütün bireylerde bulunsa da kadın bedeninde ve diğer dişi cinsiyetteki varlıklarda daha baskın bir şekilde bulunur. Bu ise kadınların daha sezgisel, daha yaratıcı ve daha duygusal olmalarını açıklayabilir. Dişil enerji aynı zamanda doğa, toprak ve su gibi doğurganlık sembolleriyle de bağlantılıdır. Dişil enerji dengesi özellikle biz kadınlar için hayati derecede önemlidir. Yani bir proje ya da fikir doğurmada, sorunlara pratik çözümler bulmada, hayal gücü ve sanatsal yaratıcılık gibi alanlarda dişil enerjinin gücünden faydalanabiliriz. Dişil enerjinin bir başka özelliği ise içsel bilgelik, içsel rehberlik ve sezgilerin doğru şekilde kullanılabilmesiyle ilgilidir. Tüm bunların yanında değişime açık olma, uyum sağlama, esneklik ve dönüşüm yeteneği ile de alakalıdır. Peki bizler için bu kadar önemli olan ve bizlere doğuştan bahşedilen bu muazzam gücü nasıl kullanabiliriz? Ve aynı zamanda bu gücü nasıl aktive edebiliriz? Öncelikle şunu söyleyelim. Dişil enerji, seksi kıyafetler, topuklu ayakkabılar ya da kırmızı rujlarla yükseltilemez. Bunlar yalnızca size kendinizi daha kadınsı ve daha seksi hissettirir. Dişil enerji ise kadınlıktan ve seksilikten çok daha derin bir kavramdır. Öncelikle dişil enerji içsel bilgelik ve sezgilerle bağlantılıdır demiştik. O halde dişil enerjimizi arttırmak için içsel yolculuğumuzda derinleşmeyi öğrenmeliyiz ilk önce. Ve bu yolculuk esnasında dişil enerjimizi keşfetmeliyiz. Yani o derinlerdeki dişil enerjiyi yaptığımız bu içsel yolculuk sırasında keşfetmemiz çok mümkün. Diğer yandan az önce de belirttiğim gibi dişil enerji sanatsal faaliyetlerle de bağlantılıdır. Yani bizim yaratıcı tarafımızdır. O halde dişil enerjiyi yükseltme konusunda bu yaratıcı sanatsal faaliyetlerle ilgilenmek de bizlere çok yardımcı olacaktır. Yeteneğinizin olduğu herhangi bir sanatsal faaliyet, örneğin resim, müzik, dans ya da yazı yazmak her neyse bunlarla ilgilenmek de dişil enerjinizi keşfetmenizde ve onunla daha haşır neşir olmanızda size fayda sağlayacaktır. Dişil enerjiyi yükseltme konusunda çok önemli ve benim de çok sevdiğim başka bir konu ise dans. Dans, dişil enerjiyi besleyen ve geliştiren en güçlü etkenlerin başında gelir. Bedeninize ve ruhunuza esneklik ve estetik kazandırmasının yanı sıra dişil enerjiyi keşfetmenize ve onu geliştirmenize çok büyük bir katkı sağlar. Dans ederken kendinizi bir tanrıça gibi hissetmeniz çok doğaldır. Bütün bunların yanı sıra doğanın ritminde örnek almak gerekir. Örneğin su. Su akışkandır, esnektir. Girdiği her kabın şeklini alır. Doğada engel tanımadan akar gider. Örneğin önüne bir engel çıktığında onunla mücadele etmez. Ya yanından dolaşır
Ya da üzerinden geçer, o engeli aşar ve yoluna devam eder. Yani akıştadır. Su aynı zamanda doğaya ve diğer canlılara hayat verir. Onları besler ve çoğaltır. Tıpkı dişil enerji gibi. Sağlıklı beslenmek ve bedeninize gereken özeni göstermek de dişil enerjinizi yükselten bir diğer faktördür. Bunların yanı sıra duygusal anlamda da kendinizi beslemelisiniz. Bu hayatta size en keyif veren şeyler nelerdir? Eğer bunları hala keşfedemediyseniz daha fazla vakit kaybetmeden bir an önce keşfetmeli ve bunları hayata geçirmelisiniz. Bu da dişil enerjinin yükselmesi için olmazsa olmaz kurallardan biridir. Bir diğer önemli faktör ise alıcı olmak. Dişil enerji alıcıdır, talepkardır. Fiziksel ihtiyaçlarınız olduğu kadar duygusal ihtiyaçlarınızı da talep etmeyi öğrenmelisiniz. Bundan çekinmeyin. Bu sizin en doğal hakkınız. Bunu talep edin ve alın. İnsanların sizi ayıplamasından korkmayın. Tüm bunları talep ettiğinizde insanlar sizi ayıplamak yerine daha çok hayranlık duyacaklardır. Ve bu taleplerinizi yerine getirmek için inanın ellerinden geleni yapacaklardır. Tüm bunların yanı sıra dişil enerjiyi yükseltmek ile ilgili meditasyonları düzenli bir şekilde yapabilirsiniz. Bir süre sonra enerjinizin değiştiğini ve dişil enerjinizin yükselmeye başladığını fark edeceksiniz. Ayrıca kadınsal enerjiyi destekleyen sembolleri de araştırıp bunları yaşamınıza katabilirsiniz. Geçmişe takılı, öfkeli ve intikamcı enerjiden bir an önce arınıp daha sakin, daha anda ve daha affedici enerjilere geçmelisiniz. Bunlar dişil enerjinin gereklilikleridir. Dişil enerji, maskülen enerji gibi fiziksel bir güç değil, enerjisel bir güçtür. Bir kadın olarak içinizdeki bu muazzam gücü bir an önce keşfedip beslemek sizin elinizde. Bunu yaptığınızda önünüze açılan kapılara inanamayacaksınız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.